Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Maharaja ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Maharaja ayuk lokthung. 2024 nong Koromsora constituency ni bising kalaio. Tini 2024 joining program, joining ro phainai wngkha Shorod Kumar Tripura, Horoncha Tripura, voter wngkha besoimo 10. 10. Horonchani voter wngkha 5. Jibon Mohonni voter wngkha 2. Kenjui, oh, Chenjagrai Tripura. Erpore o Kironboti Tripura. Bo total miliyoi 5, 10, 15, 15, 5, 20. 20, 5, 25, 25 voter family wngkha ek, dui, tin, char, pas, pas family. Bo yachai lasokha chini block committee ni member Goirango Tripura. Chwng tabok chwng purbi khai BJP tongmani. Chwng tabok khai chwng Maharaja no hamjakoi. Chwng goi chwng BJP party yakaroi chwng Maharaja no phaikha. Bo uddesyo norok tamo BJP no hamjaya wngwi bahai khe norok Tipra Motha o. Aswk din sara wngwi chwng nai phaikha Bimal Kanti no, chwng aswk din wngwi phaikha chwng mani chwng bono wngwi goi aswk bo kunu develop bo khaiya wngwi phaiya takhe chwng Maharaja no hambai chwng bono bini tola ko chwng guna hinwi chwng phaikha. Bo kami nong obo? Chini mo khai DRF manjago. Bwswk nong wngkho kendro romjak? Chini mo 55 kendro manjago. 4 nong Koromsora. 4 nong Koromsora? Acha, thik ase.